Sweetest, Gbegede, Nigerians dey vex. All right, y'all, still on the matter on Street Sounds on Wazobia TV. If you dey watch me live, channel 195, make you no touch the dial. Still on the matter, just make I enter street today, make I ask one funny question. And the question be say, if you dey now, you see ebo for road, and you see ebo, they put everything, all the garnish things and every other thing, all those akamu, everything, they just arrange on top of the ebo. They come put $100,000 inside that ebo. My brother, you go comot the $100,000. Huh? You go comot am. All right, still on the matter. Whether you go collect the money or you go leave the $100,000, how you go do? I don carry the money finish. I no dey fear the ebo. That ebo fit carry, I fit carry the ebo sef. You fit chop am join. Go chop everything join am. Collect the 100. 100K. $100,000. 100K, I don carry am. $100,000. So I say I don carry am. Believe me honestly. If ebo dey down sef, dem say make I chop am. Even the one I dey see sef, e be like ebo. Ah, me sef, I don chop ebo tire. My guy. Ah, Allah. Oh boy, 100. Men dey vex, men dey vex. All right, if na you nko? Ebo. Come out. Come. If ebo, if I can eat ebo, I will eat ebo finish. I will lick the plate and that money. Hey! Ah, I don go. I don go with the money. Nigeria dey vex. Na where our people. Naija dey vex. Sorry, you go carry the money go. Oh boy, you no even get respect for juju again. Hey, juju no catch anybody for Nigeria again. If juju catch anybody, anybody don go. Bros, if na you nko? Ah, wella, wella. Me go, I be ebo myself go. Now you know say babalawo go don dey wear coat, dem don dey suit, so everybody wan upgrade now. If I see that kind one, omo, level, I don upgrade now. All right, still on the matter, Street Yarns on Wazobia TV. Gbegede, still on the matter. Gbege. Good afternoon, sir. Let's talk to you, sir. All right, this is Wazobia TV. All right, sir. As you dey waka now, as you dey waka for road now, you just see all this ebo, sacrifice and everything. Dem come put $100,000 inside. Okay. You go carry am? I will just say blood of Jesus and take it away. And take the ebo. I will take it. All right, still on the matter. Street Yarns. Gbegede, Nigerians dey vex. Dem dey vex, still on the matter. All right, make I go meet our madam dem wey dey here. Good afternoon. Wazobia TV. How far na, talk now? All right, e be like say she no fit dey talk come outside. She get mouth problem and we go solve that mouth problem very soon. My guy, how far you dey? I dey very gentle. If you dey waka for road now, you just see like all this sacrifice, all this sacrifice yam for road, all this ebo, you know ebo now? Yeah, yeah. Dem come put $100,000 inside. Yes. You go collect the money? Ah. I'll told the ebo, I'll carry the money o. Ah, na true na, na Lagos we dey. All right, still on the matter, Street Yarns. I need to ask a lady. I need to ask a lady. You know, we need to. I need to ask somebody, a woman. Maybe say yes. I know say, Madam, good afternoon, ma. Wazobia TV. Mama, good afternoon, Wazobia TV. Afternoon. How are you? Mama, eh? You no wan answer me? Eh? Answer me now. I wan talk to you. As you dey waka for road now, eh? I going house. I know say you dey go house. You come see sacrifice. Ah. Dem come put 100. I don save, I don buy finish o. Okay. Be like say she no understand me o. Be like say na wrong person I go meet. Make I meet this lady wey dey sell fish. Yeah, go jump for now today, never see anything. Madam, come go. Go today. How far na? Mo lè ṣe yín léṣe. How far, how you dey? I'm okay. No, sorry, waka waka see na shakara you dey do. You know, women dey too like shakara. Wetin? As you dey waka now, for road, if you just see like something like sacrifice, ebo, you know all this ebo now. You just see am for road, dem come put $100,000 inside the ebo. You go collect the money? No. Why? Ah, because no be for me na. I go pick money inside sacrifice, make I disappear. You no fit disappear now. No. You no believe in God? I believe, but it's not for me. It's not for you. $100,000. I won't. Why? Ah, why will I pick money inside there? Speak Pidgin, no worry. I never tell you speak English. Pick money inside sacrifice wey dem do keep? I no fit. People, the Bible say, "Give to Caesar what belongs to Caesar. Give to Satan what belongs to Satan." So that thing no be for Christians. So I no fit. Okay, madam, may I give you example? Shebi you dey import all this your stockfish. Yes. As you come back now, as dem bring am come, you see $100,000 inside. I go take that one. Only. Because I buy am with my money. Only. You see difference for your question. All right, still on the matter, Street Yarns on Wazobia TV. My friend, how you dey now? Me, I no sabi English o. Eh? I no sabi English. You no sabi, speak the one you sabi. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ẹ jọ̀ọ́, ṣé wọ́n rán yín sí mi ni àbí ẹ̀yin lẹ rán ara yín wá? Ah, gbogbo wa ló rán wa sí àwa. Ẹ, kí ló fẹlẹ̀? Kí lẹ fẹ́ bá wa? Okay, wetin dey there be say yes, if you dey waka now, sacrifice, you see ẹbọ, àwọn ẹbọ, tẹ́ bá ti rí ẹbọ báyìí, tí wọ́n bá fi $100,000 sínú ẹbọ yẹn, ṣé ẹ máa mú $100,000 yẹn? Ọlọ́run má jẹ́, mi ò mú mùkúmu láyé mi, kò ṣẹlẹ̀ rí. Ìdé ìṣì kò lè ṣẹlẹ̀, mi ò lè múrú ẹ̀. Kí wọ́n á lọ deku àbí kí n lọ dajá, Ọlọ́run má jẹ́. Màá sá dànù ni o, màá ya dànù. Mo ò ní dúró. All right, still on the matter, Street Yarns on Wazobia TV. Yeah, you say no go collect, you know that kind of thing. And no be everybody dey like am, no be everybody dey like am, you know that kind of thing. Who I go meet again? Make I meet this fine lady. Madam, good afternoon. How you dey now? Fine, thank you. Wazobia TV. Yeah. Where you dey come from now? I'm coming from Akute. From where? Ogun State. Ogun State. Yeah. Na there you come now now. Yeah. From Ogun State, you come buy things for here. Yeah. Okay, dem tell you say things dey cheap well for Oyingbo market. Wow, this is wonderful. What of as you dey come from Ogun State? You come see, you know all this ebo? Yeah. Eh? No, I don't know ebo. Ebo, all this sacrifice they put for road. Okay, yeah. Then they come put $100,000 inside the sacrifice. Cowries, everything, blood, everything dey. They come put $100 there. You go collect the $100. Omo, I go collect am o. Sharply. Omo, I go collect am. Their father go punish them. Omo, God go punish am. You go collect am, abi? I go collect am sharp sharp. Eh? Mama, you go collect am. Mama, you go collect am. I collect am o, because I need money. Need money. Yay! Who juju? I collect am quick quick. Hey, you no know me. All right, still on the matter, Street Yarns. Everybody dey provoke for this Oyingbo market. All right, madam, if na you nko? Abeg. This one, this woman no fit pick am because this one wey dey dodge camera so. Madam, madam, how far na? All right, now all those people wey dem dey like money, dem dey like camera. Na all these people dem dey make oyibo people dey call us like say na dem dey make oyibo dey call us say we be mumu so. I show am camera, him dey do like this. All right, still on the Street Yarns. If na me sha, I go collect am sha. I go collect am. I go collect am. Madam, how much for this your crayfish? Who dey sell am? How much? This one nko? Two five. Hold on. No one cheap for here. Where 200 naira? Na 200 naira I dey find. Look for 200 for me. Do for me now. Yeah? Yeah, madam, yeah, come. Before you do am, come here ask you one question. You no go answer me now. I no go buy again o. Omo, this woman must answer me today. Oya, do am na, do am na. Oya, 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 oya. Madam, as you dey waka for road, eh? If you dey waka for road, as you dey house, you fit put mouth put. Dey waka for road, dey come see all this sacrifice, dem come put $100 inside. All this sacrifice, all of them put that. You go collect the $100. Lie lie, I no go collect. Why? Because I dey work. But nothing dey there na. Ah no, I no fit work. I no fit carry it. I no fit carry it because I dey work my work. Bros, if na you nko? Ah, if na me, I go pick am. Wetin you see me, I go pick am. Ah, before nko, I must pick am now. All right, still on the matter. You don wrap am? Well, if you dey watch me live, na like this I take dey wrap up the program now, because some people say they go pick am, while some people say they no go pick. Some people say they go pick am. Make I ask that man. Tie am, tie am, tie am. Hope that thing complete o, madam. E no cheap o. I dey advertise your program for TV, so they go find you come Oyingbo market o. Come na just simple question, simple question. Simple question, e no go take your time. As you dey now, if you dey waka for, you just see sacrifice. All this sacrifice, you know ebo now? Eh? You no know all this sacrifice, all this babalawo dey do, put for road. They come put $100,000 inside. Wetin you go do? I go take now. You go take the $100,000. Bad guy, give me high five. Another. All right, you're still on the Street Yarns on Wazobia TV. Now, like this, I want to wrap up the show today. My name na MC Shaggy. If you dey watch me live, channel 195, make you no touch the dial. If you touch the dial, if you touch am, nothing I go do, but wait for the next program. I don go, I wan go collect my crayfish. All right. So I don go. If you still dey there, dey wait for me. No concern me, I don go.